Hoću li ja vama dobar već ili vi mene? Ja sam mlađi od vas, jel da? Hajde, može. Dobar već. Mlađi su, Šta to znači? Ma bježi jebla ti mater mlađa. Je jebo te babo, ne od... ovo vam je ovo što ja prije, jebo li te otac mrtvi onaj koji te dade da živiš, samo bi ti plin pustio. Evo, 20 godina i glumi mafijaš. To niđe na svijetu nisam vidio. Evo, u šta će ovo izraći nego kurvu. Ta će neodgojena, neotisana kurva. Mati, kaže ja lud. Pa evo, ja ne mogu da zamislim djece mi. Naš. A već kod djevojca se nagutala sperme materio, jebe mu usta i glumi ovdje men mafijaš. Ona men došla sad da glumi, vala si izabrala pravog, jebol te otac onaj, ma nije ni ona kriva, jebem ti majku i oca koji te tako neodgojenu napravio. Kurvo, jedna mala ona devijantna degenušo. Pa evo su te degenuše, kako će ona sutra imat momka, kako ona može biti sutra majka, ne mre ništa biti.